kardom pilo. Pen nanglitum laso alamthe nangkarju thek aphuthak nanglitum aphan ta chori chori nangchorolo. Lasi laso longle alam aphuthak abangke neli pini ladak nanglitum press club along keningjeji pu abangke lalo. Neli pini political arve pen neli keningje kami neli pini ke. Hoi neli politics along si keklem, setame neli politics pen al thudi kali neli pini lam keningjeji kali. Neli pini dak lam keningjeji abangke neli Duar Bagori along kedo as a local pensi neli ke pini lam keningje. Athema neli methang ta Duar Bagori alongsi mang ketheklo, Duar Bagori constituency alongsi mang ketheklo, lapen ke ladak non pini arni setame neli emang kethek dem pen chitrek repin la, lasi pini ladak lam keningjedunji abangke lalo, neli political ave pen keningjedun kali, setame neli ahin pen keningjedunji lalo. Non het kedamtang Kohora Soil Conservation alongle alam aphuthak, department alongle alam aphuthak, Duar Bagori along hur chodunlo. Laso ka-protest ba rat atum setame thurpak pen ningkan samte kechepaklang. Lasi ahok pen abangke ladak ilitum chelang dam lote kechokche isi isi pensi ilitum lang dam nangkok. Pini Karbi Anglong along longle hemphu komatlo pulote long, land belong to Karbi Anglong Autonomous Council pulo. Lasi Karbi Anglong along ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi la constituency 26 alongle setame ahemphu komatlo pulote pini council alongsi alangtum authority dolo. Pini komat aphansi patta kepi nangji ma, komat aphansi patta kangthan nangji ma, komat aphansi trading license kangthan nangji ma, alangtum alongsi ajakong do. Lasi non jasemet abangke ek number pen itum lang dam lote pini Karbi Anglong CEM. Karbi Anglong CEM henlo pini Karbi Anglong along, Karbi Anglong Autonomous Council along ke a-head lo. Alangli constituency 26 along, alongle setame alangli chinidun lap nangji. Alangli chinidunde setame department atum ke alangliphan pachinive. Lasi non abangke dak Kohora Soil Conservation along setame nangkechokche ingthum dam nang pulote pini Karbi Anglong along kechari, council kechari atum CEM, EM atumlo, lapen ke pini department atumlo. Lasi non neli jongdampo ladak abangke ahokpet komatlo pulote ek number abangke CEM. Lapen ako dui number abang vangthupo lake Soil Conservation along EM komatlo pulote Prabhat Chandra Taro. Prabhat Chandra Taro dak chinidun vek nangji. Lapen ke tini number vangthulo pulote ladak ke local EM, local EM komatlo pulote Richard Tokbi. Alangli setame dak Duar Bagori along ke ahemphu lo. Lapen ke sari number vangthupo lake Circle Office atum. Circle Office atum ARO, Mondol, SK atum chini. Konat alongle si NC ma, konat alongle si unclass alongle ma, alangtum chinilo ladak ke, la konatsi patta kedo ma, masi patta kave ma, la abangke hala revenue o atum department atum chini. Lapen ke ako fifth number damthulote lake pini Kohora local along kedo atum pini SGB. SGB lapen hadak GB atum pen rong aso atum chini. Haladak komat alongle si la kepa la kedo ma dak kave ma halatum chini. Lasi non abangke neli kejong nangji abangke lalo. First and foremost abangke Tuliram Ronghang laso alongle aphuthak alangli kangsaidun nangji abangphu lo. Ahokpet laso Soil Conservation alongle kejor kali ma kalang ma first ek number abang Tuliram Ronghang ladak justify dun nangpo. Adung abangke pini Prabhat Chandra Taro. Prabhat Chandra Taro ke alang ke Soil Department along in charge lo, EM. Ante alangli kopi apot pini arni ta lamthe ningjedunde dodun joy lo. Alang chinidun vek nangji, pudun vek nangji, Prabhat Chandra Taro ta. Pen ako ladak dothulang Karbi Anglong along local EM, education EM lo non ke, dak Duar Bagori along. Richard Tokbi sitame laso alam aphuthak ke pini arni ta angko ningjedun la, chinghet thip ma la. Lapen ke haladak along le kechoyo vet tu pini Raising Rongpi punon Prodip Terang pu atum sitame halatum ke doplim nang. Lapen ke ladak soi department atum, hadak ranger do, DO do, lahai atum ta pini arni ta lamthe sita statement si pi penai. Sitame kemang hudam me bang ke lalo kopi pusi pini ARO atum le lake protest atum aphan kopi pusi konat pen angle pensi latum aphan case kipi ma. Pini alanglitum le case kipi nai kali lang, ladak atum ke. Langdam lo pute konat lo pute along le kejor atum. Ha department atum, hala soi department atum, halatum si case pi nai lang. Non abang ke ARO atum abang si long la case piro. Labang kali lang, halatum abang ke investigation dunji atum abang cholang ARO atum ke, SK Mondol atum abang ke. Ahok pet case kipi nai komat lo pute. Pini ke protest atum ta amuk ARO aphan le kejong dam kali lang ke first ke. First ke un ma lo pute. Hadak local SGB atum aphan, haladak department atum aphan, lapen hadak local along le kechoyo vet atum aphan si alanglitum ke, hadak ke protest along sitame alanglitum aphan ke, kehang atarap ba. Sitame non abang ke, ARO atum abang si case piro. Lasi ladak abang ke totally kechok damde abang ke ARO atum ta do. Alanglitum toronto dun pame nai ladak. Je pini department atum, DO, ranger atum, lahai atum an ta doplim le. Pini sorkari gaonbura, lapen hala along le chojor, Terang asahu Prodip Terang matang hu chingku pipin le. Pini local EM lo ladak, Duar Bagori lo, latang hu chingku pipin le. Soi in-charge along, EM Prabhat Chandra Taro, lamthe sita lata media along chelang pipin le. Ante konat pensi la, ARO pen le latum aphan ako case kipi te ma. Labang ke, nelitum kelang ateng pute, dak bang chok kelang. Hala along le, ko-an do ma, ko-an ave ma, ke alanglitum to chinidunlo. Ladak patta along le, ba patta kave along le, department along le, la-an do pusitame alanglitum abang ke chinilo, chinilo pute alanglitum first abang ke negotiation aphuthak si mang nang la. First abang ke case kipi abang kali la. Lasi kechingki ingsamjin pen, lake protest atum, amonit atum pensi, chingki jom pensi, chingki nang la. Sitame non abang ke, halatum abang case pithoro. Lasi pini kechokche komat ma pulote, halatum kaningje ateng pulote, sorkari gaonbura aphan sitame, council pen ke isi akedo lo nangpalelo, pusi abido longlo, haladak along le, komat ma along le si kedo ma, ko-an abigha along le si kedo ma, hadak rat atum pen, rong arat atum pen, chingki chingvai dinlo pusi isi akedo lo nangpalelo pulo. Sitame laso akedo lo sitame, SGB Raising Rongpi pen Bijoy amatsi rat atum pen chingvai longle, chingvai mepin pen amatsi laso longle pen kejor tang, te pulo DS company atum aphan. Lasi alangtum jongsi laso longle soi conservation alongle jongsi list kipivekji pute pini Karbi Anglong along a CEM punon, EM punon, a department atum punon sitame alangtum chingvai sat pen si la alongle ko-an ma 40 bigha pute 40 bigha si ante laso longle ke list pichon nangji, ante non abang ke more than 200 bigha alongle abang si non abang ke list pidet pute la abang ke rongso ke neta hangjo po. Pini lason thon alongle ke nahok ta long thai avelo, international border along kedodun along, Karbi Anglong alongle ke nahok ta ridam ta long avelo, dak Kohora along avelo. Ante laso longle abang ke non abang ke jongsi la Kohora ai pute lake Duar Bagori arat thurpak si. Pini khei alam chipu nangnelo, dhorom alam chipu nangnelo, party alam chipu nangnelo, lake Duar Bagori arat thurpak si ladak ke rongseng thurdet. Do thurdet si meji. DS company aphan ta pi nangnelo, hala department atum aphan ta pado ta le. At lasi ladak abang ke itum kechini nangnei kemanghu meme adim abang ke, department atum pini lamthe si kaningjeje. Ako soi in-charge amat sitame, pini arni sitame la-an huri ailo, suluk sudak. Angdeng anta kedeng nangji atum anta kesiksik atum dolo sitame, pini ladak abang ke lamthe si kaningjedunde. Pen hala case kipi ta lalo, office along kedam, using weapon pulo, threatening pulo. Sitame latum nangchethan ateng abang ke, alangtum abang ke office kedam pen tane atum ke arjudam ke thang a-weapon ta ponpe pusi alangtum nangchethan. Pen ingchek damte therdam ke. Laso ateng pute pini Revenue Department atum sitame la protester atum pen abang ke, ba rongso atum pen sitame, alanglitum vangsi case kipi alam abang ke lake secondary alam. First and foremost abang ke negotiation helo. Keme kemesen a-step. Chingki chethan lo ladak ingsamjin pen. Lapen jongsi ladak kechingki chetonte do ajat pusitame ladak pensi ako another step sitame deng nangpo. Sitame non abang ke direct ako case kipi pote monit atum ke jongher aning kethe abang sitame aning kehak pu lasi non sitame laso organization atum sitame non laso KATSSA atum organization atum sitame mo kepajir abang ke latum kelong sitame mo public atum sitame chodun tak. Lapen compensation kelongle atum ta dopik pulo. Compensation pipe pote kopi aphan te lahai longle ke chirai ta ke. Lake pachirai longle de nangji. Lasi lason Karbi atum abang ke longle a-value chinine de. Longle abang ke ilitum tangka dopo sitame ilitum ke mo arnisi namthai aveji. Ilitum bang state along, bang country along ke longle along namthai ave. Sitame Karbi atum ke longle pu abang ke inghon thekthe non, non anta PGR, VGR alongle ta dokliplo. Lasi lason ta Uttar Purbi alongle ta along ta lason ta dokliplo. Lasi non abang ke ladak Kohora along, alongle along sitame, neli ahin pen ipudunji abang ke lalo, nang tangka ajoine pen Karbi Anglong alongle abang ke nang jor nangne. Pen neli amat sitame pini dak pen neli dak lo, nelitum dak Duar Bagori arat atum abang ke, sidon unde lo, alongso longle kejor ke. Ahok neli political alongsi keklem. Sitame neli ke political a-through le neli pini kevang kali. As a public pensi nelitum abang ke pini ladak Duar Bagori Press Club along neli laso alam pachinilo. Solangdo Karbi arat atum sitame laso longle along abang ke. Pini neli si ningje chonai poli pini case kedo ta nangningje dunme. Pini rong asar atum nangningje dunme ladak. Pini akaprek akaprek organization atum nangchitodunme ladak. Laso apotsi pini pi apotsi Duar Bagori a-case ke atum non konatsi kelut kliplo Duar Bagori a-case ke atum. Ne isi bak a-press meet dodun ra laso alam aphuthak ningjedun tha. Pi apot ningjedun avedet lo. Lasi tangka le kethe kali, lahai ke longle ke lake arnam nangkepi ahormu. Lasi longle ke mo thilo lote ne ha chongrong chepondetji, ne nane kan lote ne chepondetji pu ahormu kali lake. Laso apotsi longle ke chinghon nangji. Laso apotsi non neli puji abang ke Duar Bagori along arat atum an tame, arong tena gaonbura atum sitame, do-an kethek kere atum sitame, political sitame, nang BJP pu alam avelo, nang Congress pu alam avelo, nang ASDC, CPIML, APHLC pu alam avelo. Non laso longle along ke si song nai ke rat thurpak si song pensi, laso longle abang ke rong seng dan nangpo. Kali le pulote aphrang ason pado thula. Padote le pulote ladak abang ke rong si seng nangpo. Lake amuk inutvet cherai dei pu kali pini ladak ke hala Rongpi asangho alongle kali, Terang asangho alongle kali. Laso apotsi ilitum Duar Bagori arat pen nelitum kepachinidun abang ke lalo. Jongsi kenangji jo pulote mo nelitum party hoi pen sitame nelitum sitame laso longle along abang ke arjap dunpo. Lasi pini Duar Bagori arat pen pachini ke lalo, kechokche abang ke nang so EM ta do, local EM Richard Tokbi ta do, lapen department DO Ranger atum ta do, lapen ke circle office atum ta do, pen Karbi Anglong CEM atum ta do. Latum jelangpet pen ajoine si laso longle ke pini GS company aphan ke kejor hai. Kali le pulote hala Prodip Terang atum sitame, halaso Rongpi asangho atum sitame, laso longle ke Raising Rongpi atum sitame jor haihe, lapen ke hala department atum, lapen hala revenue department atum sitame la-an chin chepate haihe. Lake chinilo pensi laso longle ke kejor. Lahai longle jor pensi election pathuiji pu abang ke matha nangne, badu sitame lahai longle jor pensi hem chikimji tangho, gari chinamji tangho pu abang ke badu ta matha nangne. Karbi Anglong longle ke mo mo sitame ilitum ke kelongji, na nani kelong nangji pu abang ke avelo. La nang pon ma kedotang la-an ta ponbomlo. Laso apotsi neli ahin pen Duar Bagori arat mate Karbi Anglong arat, East West a-Karbi atum aphan do-an, ba ha Arunachal kedo punon, Sonitpur kedo punon, ba MCS kedo a-Karbi punon atum aphan kechoningrilo. Pini laso longle alam aphuthak abang ke illegal apotsi Karbi Anglong longle mo nanglitum sitame ha Arunachal a-Karbi atum ke mo vang te nangdolongpo. Along ne jongsi aphan dokok pote. Ba Dima Hasao along kedo atum setame, Sonitpur along kedo atum setame, lahai nanglitum vang pen mo lahai Karbi Anglong along ne jongsi khali to pute latum ta nangdolongpo, nangthanlongpo. Lasi nanglitum abang ke lahai alam abang ke pini party ke la do la penap ave. Pini laso party dopo, pini laso party ave. Lasi party alam pathe nangne, lapen ke dhorom alam pathe nangne, lake ilitum abang ke isivet, kengkam isivet chot pensi laso longle abang ke un-an ke gas company aphan kipipedetji aphan ke kengkam isivet chotsi ilitum laso longle ke chepalong nangpo pusi neli Duar Bagori arat mate Karbi Anglong arat aphan choningri si neli lam kengton konglo, kardom.